Парти Иугонд Уӕрӕсе сарӕзта проект «Политстартап», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан цардмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй цы фӕсивӕд нӕ кӕсы, уыдоны ӕрбангом кӕнын. Проекты бацархайӕн ис, политикӕмӕ чи ницы бар дары ӕмӕ 35 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Снысан сын кӕндзысты сӕрмагонд амонӕг партийы уӕнгтӕй кӕнӕ та федералон экспертты хсӕнӕй. Фӕсивӕды хсӕн хуыздӕрты рабӕрӕг кӕндзысты рагагъоммӕйы ӕвзӕрстыты. Амонджытӕ сын баххуыс кӕндзысты ӕвзарӕн кампанийы фӕндаггон картӕтӕ снысан кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма политстартапы архайджытӕн уыдзӕн сӕрмагонд ахуыртӕ. Базондзысты политикӕйы куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ бон уыдзӕн политиктимӕ ӕхсӕнады раззагдӕр архайджытӕ ӕмӕ политтехнологтимӕ аныхас кӕнын дӕр. Ацы аз проект кусы 36 регионы. Уыдон сты сентябрь регионалон закъондӕттӕг ӕмӕ административон центрты ӕмбырдтӕм ӕвзӕрстытӕ кӕм уыдзӕн, уыцы субъекттӕ. Мадзал бацархайын кӕй фӕнда, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр фадат уыдзӕн 13 февралӕй 30 апрелмӕ проекты официалон сайты регистраци скӕнын. Могут зарегистрироваться в качестве Кандидатты хуызы кӕнӕ та куыд политехнолог у сӕ бон срегистраци кӕнын. Проекты мидисы тыххӕй мӕ бон зӕгъын у афтӕ. Фыццаджыдӕр йӕ архайджыты скӕнын хъӕуы резюме. Сӕхи бацамонынц, уый фӕстӕ та сӕ райдайӕм ахуыр кӕнын. Алы архайӕгӕн дӕр уыдзӕн зондамонӕг федералон кӕнӕ регионалон депутатты хыгъдӕй. Проекты архайджытӕн фадат уыдзӕн политикты фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ уӕвын.